Tere, mina olen Anneli siit permakultuuri aiast Lilleorust ja mina olen ka üks ilulille aednikest ja olen siin oma armsate tomatitaimede juures, kes on juba päris suureks sirgunud ja esimesed tomatid ongi täitsa juba sellised pintsipalli suurused. Et ka siin peenates olen kasutanud mulchi, siis muruniidet ja see on nii tomatitele kui kurkidele väga heaks toiduks. Nii et kui sa niidad oma muru, aga ära siis niida seda liiga tihti ja liiga palju, et lase taimedel ka kasvada, aga kui niidad siis kogu see kokku ja lase oma tomatitel ja kurkidel rõõmustada selle üle ja ka umbrohu rohimist on väga palju vähem. Nii et näeme Aia Akadeemias, tule uuri permakultuuri põhimõtete kohta juba sel pühapäeval 21. juunil. Näeme!